Быйыл Горнай улууһугар Маатта үрэҕэр арыы эрдэлээн арыллан, Бэрдьигэстээх даамбатыгар номнуо уу кэлэн турар. Уу таһыма төһө үрдүүрүн уонна даамба хайдах туруктааҕын биһиги корреспондеммыт билистэ. Хаар быйылгы сылга нуорматыттан таһынан түспүтэ. Маатта үрэҕэ хаатыттан тахсарыгар биир сүрүн биричиинэ буолуон сөп диэн айылҕаны кэтээн көрөөччүлэр этэллэр. Бу кэмҥэ даамба 16 балтараалыы миэтэрэлээх турбата Маатта үрэх уутун этэҥҥэ аһарда турар. Маатта үрэҕэ Бэрдигэстээх даамбатын үрдүкү кэрдииһигэр 2,5 миэтэрэ тиийэ илик. Ол гынан, кэлэр күннэргэ ириэрии буоллаҕына, таһыма үрдүүр кыахтаах. Билиҥҥитэ балаһыанньа ыарыы илик, ол да буоллар куттал син биир үөскүөн сөп. Оһуоба массыыналаах дьон, төһө эмэ даамбаннан суол бобуллубутун үрдүнэн, сырыыларын отой тохтоппоттор. Иллэрээ күнтэн Маатта үрэҕэ уонна биһиэхэ киирэр Кыакамда үрэҕэ тардыылара хаардара ууллан киирэн тураллар. Итиннэ эмискэ тахсан бу күн аайы уоннуу хантымыатыр эбилиннэ. Билиҥҥи туругунан 214 109 отметка тиийэн турар. Быйылгы сылга бу Маатта үрэххэ быһытыгар барыытыгар көмүскэллээх буолууга мохсооллоох курдук ыраах сиртэн 380 туонна бутовой таас тиэллэн кэллэ. Ол ону таһынан итиннэ үөһэ былырыын бэлэмнээбит эбии аварийная ситуацияҕа наадалаах кумах бэлэмнээн турабыт. Балаһыанньа биллэриннэ, холобура манна туох кычыгыс өттүттэн тэрилтэлэр техника туруоруохтаахтар. Ити барыта былаанынан турар. Ити кумах тиэйитигэр уонна нэһилиэнньэ даҕаны билэһиэн сөптөөх итиннэ. Уу таһыма биир нэдиэлэ тулуйдар, Бэрдигэстээх даамбата Маатты үрэх халааһынын тулуйар кыахтаах. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.